Betul. Ya. Ya. Nabiyalah wa Allahu Rabbi, Rabbi ya Rabbi, Allahu Rabbi, batuan kita ala Nabi Muhammad, penghulu kita. Wahai sahabat, tolan saudara, assalamualaikum samba bareda. Sepotong ayat, hendaklah dengar di ayat yang kelima di surat Nisa'a. Rupa bakatolah kamu kepada nanumu. Bakato secara adat tersusun, baitun adat orang muslimun, jangan baca no setengah dipandang. Kali bakurena kurang perkataan kasar centang pada enang tua jo mulia anak dia wak surah. Sila ko joino dia giakan kau orang gali sakit apa kade anak lapar. Gadang kelawang cirongo digugur cikarau gadang liar. Umpamo anak-anak
raja menganyi mendapat ikan si Abu Jahil otak tinggilah kemudian kailia. Lah gadang lah balapi lah api sekali pun balum limbek takai kok gariong nang kanai lah mungkin menggigi. Lata tiru pulau sifat manjek karambie samantang lah tinggi di puncak karambie berapa sombongnya serato jalan inya nyoga etanya kopi tak tahu di tali yang pegang di tali rang elo muncung mencibiakan yang lah garik salemo lah melia pusik lantakan kantik lah balapi ya baik tu Oba jangan letak kasih jangan letak kasih adna lehana iya ana ala iyo oi tuhan iko rabi iyo Muhammad itu oi orang adik di manakah samana beliau rasul oi kalibah Alati adola banan Tuhan dan malaikatnya Ya Allah ya sungguh bara sungguh oi manjujur hati tak Ya Allah mangarajo naikkan suruh oleh mati kanan antaga suh alaina matilah di dalam ikut Allah di dalam lanaiku lima la ilaha illallah nan berdiri dengan sandi dirinya kiamuhu binafsihi daya itu Allah barakatlah baikku darat dari Tuhan yang Allah saratu bersupaat dari junjungan kita kami nyambung Orito iyola jorito pesawa pemburu iyolena saban kacako ilala ala iyo ay main ko kami sambung ay ya mule ya do nambah sabar la iyo emeng eng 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 eng
Alikai kami badoy ya amle kaki le melaya ini lala iyo emeng sebelum kami sambung ya mulai kami kan bermohon inilah emeng di pintu ya mulai kapadola di hadiri ada nado di siko inilah la iyo amang Kapadua Bapak Dewan ya mulai ayam oleh kehadirin yo hadirat inilah la emeng tukang selawat ayam oleh aduh ganto minang ala emeng iyo kape sawa pemburu de kami tak lupa kamu safir minang nan ba itu jua namo oleh karena orang ladin sangi jenggo dengan sungguh pun ba itu dengan indah apa-apa anak karena penyambung ada naik kile lana melayang ladena la orang la bari namo ada nan mari kami cari la di mana ko ilangnya di mana nala tabanamnya ada nan elo la kami bila lana di mana ko sentengnya kasapata jodoh ada nan penting ada kita ada sekali nala di bidang
lade agamo Karano Islam ladenan lana agamo kita. dan taga Iyo ado di dalamnya. jadi kita dengan jalankan saja Silang gajian dari kami berdua. Simak kambana sekarang nangko. La ilaha illallah paham di hati dijadikan cermin dengan langit hijau bumi. Allah oleh memandang diri Mamanya dirilah di dalam Allah. Dirilah di dalam Allah. Mana hakiki adalah majasi Di pandangan lahir batin lan tak kasih. Kalau nasiari lebih jalan memandang dari ilmu dosa anyolan badilah disimpan semuanya dengan disatukan pandang. Tuhan bijaksana pandanglah buah di dalam bijak kanalah diri siapa nan punya Tuhan batanamlah dengan masuk pabila kata alumma ma'arusib kita sabalum alam bahagia rupa iyo balum basaru gondende balum banarai ko Muhammad lagi dalam ilmunya bijo di situ kembangnya begitu banal adalah sifat adanya Tuhan bukan di luar oleh bukan di dalam bukan berupa oleh putih jahitan dengannya itu jadi masalah dengannya itu jadilah masalah kalau dipandang orang ada yang lain iya pandang tak sampai oi kepada Tuhan ni hampir mati desa sela jalan gitu ada lagi itu ada sekarang kita tukan tali ne tampe nama pegang ada nak ataku wujud dia ada anagriman wala nanyo inggo kasih tu taraba kemaladanya utara onne bagi tu bunyi ada lagi guru ada nana ulang ala malaikaji adanya jalan banyak simpangnya janji kau sampai jalan kau tiba keluar tak pandai lah berkata mengucap kulima tak biasa adapun makna oleh kulima Tuhan kalau ada hati ada antara embun jantan joy kalau lana ka bawa tak kasih bulan oleh orang yang bijak onde di hati tanpa onde main kola nama nampak iyo main ko bagara jadikan alamat para ulamatullah angola gantai lainai ala ombak siapa matalata
salah diri Tuhan lai cubulan la uji batu jo intan adalah batu bare joringan putusan ladanya kata onde kapado imma Tuhan putusan ladanya ilmu adenai kapado iman di hati anu caramin de Tuhan panan de Allah iyo batin de insan lai kain gonyo itu soal la pengajian iko dia dari itu hilanglah penyuruhan untunglah anyui berhatilah padan karate bali pejuru tulis bajalah Pende hakikadukan Adekan sampai salamu lamonyo iyo ba itu bana iyo sakian bana bersama nila nambala rubung hari adena laru imala odena manorekan kami adenan karano acara malam kini denan kanio denan nado acara istimewa yola di padola sampai enanko adenan kanio lananyo abana babita pata orang minang laikan namonyo orang minang yo de salam masunanda ulunyo adena mani yo basi yang ladek nan tumbuh nama nan nimbang ladek nan nado ado acara di malam naiko mangkonyo kita sampai kasihko ladenyo pa adeyo denan lala di malam nanko karano iyo ladenan kambala itu bana denan jo kalau nan ladi kiro iyo nan tukang silawat tulang iyo nan la bermohon iyo kapado baliau nanko di mana bana lah kekurangan iyo nan kita nan mohon bana iyo baliau nan mengabulkan adena permintaan anak kita iyo bapak yo almarhaba yo de orang barila de banamo karena iyo nan bapak adena memperhatikan iyo lah acara kita mulai tuang di campuran iyo barulah sekali kau lawat dulang diperhatikan dek pemerintah yo denala de yo lagi ninanko adenala nantari mula syukur banyak lah denan kita bersama-sama yo la ubanan di kapalo dek basila wa idulang iyo nan baru sekali kini dapet yo kita nan de bahasamu adenan dapet lah nan bersama mempaatkan nan dek lah kita bersama-sama dari nan bapak adewan yo bapak yo boy yo kan itu namula de akrabnya adenan mari nan kita dukung beliau di dalam acara naiko yo de yo nak lanjut nan kan yo adenan kita nan doakan beliau denan muko naiko iyo selamat menampunan tahun baru iyo acara denan niyo 2020 sampai lah dia sidi nanti lah bulan dua denan janganlah sampai lupa denan iyo nan bapak de kita iyo nan lengkala hidup de jona kalau nala dikiro adenan untung selamat lana selamat beliau iyo na sudahnya baliau yo de selamat yo de la
lai kapadola tukang lade curito. Adenan kita lanan doakan adenan hiyo basamo-samo. Iyo lanan didoakan lade ka Tuhan nan kuasa. Adenan supaya baliyo iyo supaya nak kuwe laden nama iyo memperhatikan ladenan kapado masyarakat namo. Iyo nan lade umumnya kabupaten Sijunjung iyo lade nanangko. Adenan semoga ba umur panjang. Iyo rasa kinan murah pulo. Adenan beriman lananyo tago. Kapado Tuhan yang ngoso. Anak ibadah batali-tali iyo nanyo lana handaknya. Iyo lade kana itulah permintaan yo delai tukang nanda curito. Iyo kan ba itu bana nanyo kalau alana dikiro. Sampaikan iyo nana jona lagato-gato. Iyo karan ola nanyo kito dinana duo lana batigo. Iyo lai kilir kana ladelai padu malam nanko. Iyo tolong malah sambung ladenan alana sasuda iko. Iyo nana jo dulang baru bakile-kile lah di malam nanko. Adenan sange ba mego nyari ang pulo lana bunyinya. Ba irama kasapata lade jodoh. Ala di mano lana kasanang lana hadirin lana basamo. Yo irama yorang minang oleh nana sekarang nanko. Iyo sima iyo kan bana di muko iyo basamo. Sebagai oleh nan mantesnyo dulang baru di malam nanko. Iyo supaya nak sanang begitu ni mama kainyo. Ayo iyo nasaju di dalam Kiro-kiro kapado iyo dun sana lagi kena iyo kampulo iyo tolong iyo lah sambung oleh sesudah iko. iyo nanaranca yo irama nan sero. Iyo kami yo mananga onak sanang nyo pulo. Iyo baso iyo urang iyo pambaso ola pande paruinyo. Iyo kalau dirantang namo bajelo jelo elok lana dikumpas kadang roda oto. Kadang tinju orang marando. Iyo tolonglah sambung lana sasudah iko jobuan ranca jo lagu gasero. Buang pasaran Biaso dia dan biaso limbah go biaso dikito sama tukang curito. Bajambatan basilan nambah jalan rahayo sampai lan sekarang lan nambah itu jua. Dari nenek moyang kita sampai kaki tolah di malam Nangko tadilah kami mulai dengan salam pulo. Dengan wassalam pulo. Assalamualaikum, hormatlah de merdeka, oh ya Allah.